Jiova na neimami Kalou, keimami tacake vei kemuni na vakavinavinaka ena mataka lailai ni siga nikua. Siga bibi, siga keimami vakananumi ira kina na tinai keimami. Era na liga ni veisusu ena loma ni veivuvale. Keimami sa laiva na gacagaca kecekece ni sokalou oqo na Kalou. O ni na mai tekivuna, o ni na tiko e loma, o ni na tinia tale ga vata kei keimami ena siga vinaka nikua. Keimami sa nanumi ira na veivuvale, veiyasai vuravura, veiyasai Viti. Sa yali na liga ni veiroqo ena loma ni vuvale ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu Turaga ni o ni na solia na vakacegu. Vakacegu ni solia duadua ga na Tamai keimami, sega ni solia rawa na tamata na Tamai keimami vakalomalagi. Ni keimami vakalougatataka na neimami sokalou, keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Noda vosa ga ni kacikaci ena mataka lailai ni siga nikua, sa kau mai na Vosa Vakaibalebale na kena wase 31, na tikina ga e 30. Kaya vaqo na kena rorogo: A ka lasu na sa weka ka sega ni yaga na matavinaka, ia na yalewa sa rerevaki Jiova ena vakacaucautaki. Emeni. Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena kei na Yalo Tabu, au sa kidavaki keda na lewe ni vavakoso ena nodatou valenilotu lomani e Montgomery ena mataka lailai ni siga nikua. Ni sa bula vinaka na turaga na iVakatawa. Bula vinaka na turaga na Tuirara. Kemuni na tamai keimami. Ka kina vei kemuni na luvei keimami. Keimami vakavinavinaka na mataka nikua ni da yaco mai vakalevulevu me da mai marautaka vata na Siga Tabu bibi nikua. Siga Tabu era dau vakananumi kina na tinada. Keimami sa vakanuinui tu na marama tina e na tou loma ni valenilotu ni da na taleitaka na soqoni kei na veika sa vakarautaki ena mataka ni siga nikua. Kevaka ni sega ni taucoko, keimami sa kerea na neimami veivosoti. Na noda ituvatuva ga ni sokalou sa koto ga qori e matada. Vei keda na sega tiko na noda ilavelave, ni oti ga qo sa na laga na imatai ni noda sere, sa na taravai na masu. Ni oti na masu, na dua noda sere ni tacake, na wiliki sara na noda lesoni. Wili oti na lesoni, na tau tiko na vosa ni veikidavaki. Na oti na vosa ni veikidavaki, na qai kerei vei dua vei kemudou na soqosoqo ni turaga ke rawa ni dolei na vosa ni veikidavaki. Ni na oti ya sa na qai gauna ni senikau, me na kau cake mai kina na senikau. Sa na qai sureta tiko na turaga na ivakatawa kei na turaga vukivuki ni vakatawa, kevaka e rawa ni rau qai gole cake mai me rau ciqoma na senikau ena mataka lailai nikua. Au via vakamacalataka ga na senikau, e rua tiko na roka erau na kau cake tiko mai. E dua e dua ga na kala vulavula, ka dua e veicurumaki na kala se na roka. Na dua ga na roka na vulavula e vakatakilakilataki vei ira na tinada se ira na liga ni veisusu era sa liu yani. Era sa tiko yani na nona veivakarautaki na Kalou. Na karua ga ni senikau, koya veicurumaki tiko kina na roka, vakaraitaka na marama kecekece sara se na tina taucoko ena veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Duidui ni dredre ra lako curuma, duidui ni veika ra lako curuma. Na karua ni votu senikau vakatakilai ira. Ni na oti ya sa na soli tiko na gauna ni tukuni yalo. Gauna sara na ituirara, masulaki tale ga na soli, ka na dua tale ga na nodra sere na tinada. Sa na qai soli vua na marama na iliuliu me ra na vakaraitaka na veika baleta na soqosoqo. Sere ni vakavinavinaka, sa da na qai, ni na oti na nodra sere na noda, ira na tinada, sa na qai dua na drama lekaleka. Oti ya sa na qai nodra gauna na iliuliu. Sere ni vakavinavinaka, sa da na qai rogo vunau, sa qai tini tale na noda sere. Sa kerea, sa kune na imatai ni sere, sa kerea me da tu cake, me da laga vata yani vua na noda Kalou. nomuni na cecere, e nomuni na lagilagi, e nomuni na nikoni, na sega ni vakilai. E titobu ka lako levu na noqu lomana ki vei keimami. Keimami cuva vei kemuni ena yalo ni sokalou, me keimami laveta cake na yacamuni tabu. Ni Kalou kenikeni ka Kalou dokai, Kalou levu, Kalou vuku, Kalou qaqa, Kalou yalodina, kaukauwa ka cecere. Na nomuni loloma e sega ni muduva, na nomuni yalololoma e sega ni oti, ka nomuni dina keimami taura tiko ena veigauna kece. Turaga, keimami vakacaucautaki kemuni, ni sa kemuni duadua ga na neimami dauniveiqaravi, neimami dauniveitalanoa, vu ni neimami vakaliu, neimami kaukauwa. Oi kemuni na ivakatekivu kei na ivakataotioti. Oni kerei keimami vakavinaka sara, ka sa lomani keimami tiko ga ka sega ni mudu. Ena keimami mai io, ena gauna keimami dau vakaloloma kina, kemuni dau tu raviti keimami. Me lesu mai kemuni na vakacaucau, ni dau rokovi kina. Keimami vakacaucautaki kemuni ena nomuni kerei keimami, nomuni laveti keimami ena gauna kece sara. Au taleitaka tiko vei keimami ni keimami sega vakadua ni tu taudua. Nikua keimami digitaka me keimami vakalagilagi kemuni, sega wale ga ena vosa, ia ena neimami bula taucoko. Vakaraitaki ena neimami cakacaka kece na nomuni vinaka. Me vakasinaiti tiko ga na liga keimami ena vakacaucau, se mani drakidrakita na bula keimami lako curuma. Au laveta cake na yacamuni ka vakacaucautaki kemuni ena veika kece. Me rokovi duadua ga na yacamuni ena neimami sokalou edaidai, ena yacamuni tabu ka kaukauwa, keimami masu kina ka mai lagilagi tiko ga ena veigauna kece sara. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou, keimami sa vakatusa ni sa i kemuni ga na Turaga. Sa vakavinavinaka vei kemuni na agilosi kece ga mai lomalagi. E vosa vakacaucautaki kemuni na jerupimi kei na serafimi, era kaya, ni dodonu, ni dodonu, ni dodonu na Turaga na Kalou ni vuravura. Sa rauta sara na lomalagi kei na vuravura na nomuni lagilagi vakacaucau. Sa i kemuni na Tui na Karisito, ka sa nomuni na vakarokorokotaki. Sa i kemuni na Luve ni Kalou, ka sa tawa yani na nomuni gauna. Kemudou vata kei na daunisame ena sigalevu vinaka nikua ni kaya, dou ia na vakavinavinaka vei Jiova, ni sa yalovinaka ko koya, a sega ni mudu na nona loloma ka sa yacova na ivakavakacegu kece ga. Turaga, nomuni loloma keimami vakadinadinataki kina ni nanumi mai ena mataka vinaka nikua. Kei vakavinavinakataki kina na veimatavuvale, na veibula yadua. Kei vakavinavinakataka tale ga Turaga na icolacola e lako mai, kei na ia na veisereki, na ia na veitalevi, na ia na veivakabulai, na veivakaduavatataki. Keimami sa vakavinavinakataka na siga e vica tiko i tuba, na draki vinaka ni solia ki vei keimami. Keimami vakavinavinakataka na ka ni keimami, na wai keimami gunuva kina, na kakana kei na kena isulu kei na kakana. Keimami vakavinavinakataka na veitokani vinaka keimami raica ena loma ni soqosoqo lotu qo. Vakavinavinakataki vakalevu kina Turaga na nomuni ituvatuva, keimami sega ni kila. Keimami sega ni kila na ka e kauta mai na macawa mai qo. E dua ga na kila kei dei vakaturaga. Me sega ni rawa vakadua ni na laivi keimami se biuti keimami ena dua na gauna. Keimami vakavinavinakataka na neimami matavuvale. Koya e tiko e Amerika, ko tu i Viti kei na veiyasai vuravura. Keimami vakavinavinakataka tale ga Turaga na veiliutaki ena loma ni soqosoqo lotu ena gauna qo. Sa vakavinavinakataki tale ga Turaga na veivakatorocaketaki vakayalo, vakayago kei na nomuni sotava kina loma ni valenilotu qo. Keimami sa vakavinavinaka kina na nomuni dokai vei keimami, o na sega ni biuti kemuni se laivi kemuni ena dua na gauna. Vinaka vakalevu Turaga, na vosa ni yalayala ko na yacovaka vei keimami, ena qai vakadeitaki ga e lomalagi. Turaga Jiova, keimami sa ena valenilotu vinaka oqo. Turaga, keimami dabe ena yalo e rokovi. Ni bera ni keimami vakatusai keimami yani ki vei kemuni, o kemuni Turaga, ni sa raici keimami. O ni sa lakova oti na neimami bula ena siga vinaka nikua. Dabe na ivavakoso ena siga levu vinaka nikua. Keimami laveta tiko ga Turaga na neimami vakatutusa ki vei kemuni. Levu na ka keimami vakacalakalataka ena loma ni lotu, yani na mataka vinaka nikua. Keimami laveta tiko ga Turaga na neimami vakatutusa. E mai keimami na cava keimami cavuta, na matai keimami, na ka keimami raica, na dodoliga ni liga i keimami, na cavacava ni yaca i keimami. Keimami sa vakatusa tiko Turaga ni keimami dau lako sese na levu na gauna. Turaga Jisu, vinaka vakalevu, vinaka vakalevu Turaga na nomuni raici keimami tiko, na nomuni laveti keimami tiko mai ena veiqakilo keimami tu kina ena gauna vinaka edaidai. Keimami kaya tiko Turaga ni keimami sa savasava, ia e matamuni Turaga, ko ni kilai keimami vakamatata. Turaga na neimami Kalou, keimami vakatusa tiko na neimami bula ena mataka vinaka edaidai. Ni vosa kaya, ko vakadua sa oca na calata na icolacola bibi, dou lako mai vei au, ko na vakacegui kemudou. Ka kece ga dou na kerea ena yacaqu, dou kitaka, kaya na nomuni vosa. Sa lako tiko mai ena siga levu edaidai. Ni kerei tiko na Kalou na nomuni veiliutaki ki na neimami bula vakaivavakoso, vakavuvale, vakaveiwatini, vakaveiluveni. Ena siga levu vinaka edaidai. Ni sa kerea tiko na Kalou na vuku, na lomalagi, na yalomatua, na lewa dodonu, na kaukauwa kei na yalo ni rerevaki kemuni Jiova. Ni sereka mai ki vei keimami vakaivavakoso, vakayadudua ena siga edaidai. Me keimami rawa ni sotava tiko kina na nomuni tuvatuva ki na neimami bula vakayadudua. Sega ni bula vakaivavakoso, neimami bula vakayadudua. Na lewe ni vavakoso qoka, me keimami na rawa ni sotava kina na nomuni tuvatuva ki na neimami bula ena kaukauwa nei Jisu. Me keimami na rawa ni solia kina ka cakava kina na ka e keimami kacivi kina me keimami cakava ena dela ni vuravura qoka. Sa kerea tiko na Kalou na nomuni veiliutaki ki na neimami bula na veiwatini, tama, na tina, ena loma ni veivuvale. Kei na vuku, na kila ka, na yalomatua, na nomuni vosa ni sereka vei keimami. Me keimami vakatusa dina vakaidina ni sa i kemuni na neimami Turaga kei na neimami iVakabula. Me keimami tara cake tale na neimami icabocabo ni soro ena loma ni neimami vuvale, me rawa ni na qaravi kina vakavinaka na neimami itavi vakatama vakatina ki vei ira na luvei keimami. E sega na ka era kila tu, era sa qai tubu cake tiko. Ia keimami na Kalou, keimami sa lako curuma mai na veika keimami sa na kila tiko na ka e dodonu me keimami na cakava. Ni kauta tani na yalo wele, ni kauta tani na yalo besetaka na cakava na cakacaka qoka, na nodra vakavulici na luvei keimami. Keimami wele ena cakacaka, keimami wele ena vaqara na ilavo, keimami wele ena veika tale eso. Ni vukei keimami na tama, na tina, me keimami na qaravi ira vakavinaka na luvei keimami, o ira na neimami veisiga ni mataka. Sa masu tiko na Kalou ena vuku ni vavakoso lotu e Montgomery, ni qai vakadeitaki keimami. Mo biu keimami na nomuni dra, me viribaiti keimami tiko na nomuni bukawaqa vakalou. Na nodra bula na veiliutaki na lotu, talatala qase, Pastor Jeffrey Hall, sa cabora na nona bula vei kemuni. Ni qai vakalougatataka na nona bula. Na inaki ni nona kacivi mai ena taba ni were qoka, mo tata tu vei kemuni. Ni sereka vei koya na nomuni kaukauwa me na rawa ni sotava na nomuni tuvatuva ki na nona bula ena taba ni were qoka, Jiova na Kalou. Ni qai lesu, sa qarava oti na nona itavi ni kacivi koya mai kina. Tu na ka ena vakatatao ena nona sotava, ena nona qarava na itavi ena taba ni were qoka. Ni vakarusa ena yaca i Jisu. Bula ni vakatawa, qase ni vakatawa, na vuvale. Vukivuki ni vakatawa, vakalougatataka na nona bula, nodratou bula, taqomaki iratou, solia tu nodratou bula ena kena qaravi na taba ni were qoka, ni vukea ka liutaka tiko na veika kece na Kalou sa teitei vaka kina. Eratou na tamusuka, sega ni ka wale, qaravi kemuni na vale, Jiova na Kalou, ni vakadeitaka e vuni yalodratou, tuirara, na vukivuki ni tuirara, nodratou vuvale, vakalougatataka nodratou bula, solia na lomavata, duavata, cakacaka vata, veitaurigataki na itavi ena kaukauwa nei Jisu. Na vale, Jiova na Kalou, sa cabori tiko na neimami bula, soqosoqo na veitokani marama, veitokani turaga, Sunday school, mataveitokani. Ni vakalougatataka na nodra bula na iliuliu kece sara kei na nodra vuvale. E yaga na ka era qarava tiko, ni vakadeitaki ira, vakaukauwataki ira tale mada ena loma ni vula oqo ka lima ni vula, era tudei tiko ena ilakolako qoka ena kaukauwa nei Jisu. Keimami sa kerea tiko ga na veivakaukauwataki ni lomalagi ki neimami bula. keimami sa sega ni kila na veika sa tu e mata i keimami, ni keimami sa sega ni kila na cava keimami na sotava. Mo ni vunitaka mada tu vei keimami. Veiqaravi eso keimami lako curuma. Keimami marau na Kalou, ni keimami na sotava na dredre, keimami na sotava na butobuto, keimami na sotava na drakidrakita. Bera ni cila mai na rarama, ni sa vakarautaka tu. Vukea na neimami bula ni vosota. Vakadidike keimami tiko ni lakolako. Keimami sa masu ka kerea tiko na veika kece ga oqo, sega ena yaca tani, ena yaca sara i Jisu Karisito na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Reki sa kune dua na sere me da laga ni da dabe tiko ga e ra. Na gauna saka oqo me wili kina noda lesoni. Vinaka. Na lesoni ga sa kune mai na ivola i Paula vei iratou mai Efeso, mai na wase e 4, mai na imatai ni tikina ka yaco ena 15 ni tikina. Na Efeso, wase e 4, mai na imatai ni tikina ka yaco ki na 15 ni tikina. Sa noqu itavi ga meu vakarogotaka yani. O koya oqo kau a masuti kemudou kina, o i au sa vesu tu ena vuku ni Turaga, mo dou ia tiko na ivalavala sa kilikili kei na itutu dou sa kacivi kina, mo dou yalomalumalumu sara ka yalomalua, mo dou vosota vakadede ka veivosoti vakai kemudou ena loloma, mo dou gumatua, mo dou gumatua sara, mo dou maroroya na lomavata ni Yalo Tabu, ni dou sa vauci vata ena veivinakati. Sa dua vata na isoqosoqo lotu kece, ka dua bau ga na Yalo Tabu, me vaka dou sa kacivi ki na inuinui e dua bau ga ni dou a kacivi. Sa dua bau ga na Turaga, sa dua bau ga na vakabauta, sa dua bau ga na veipapitaisotaki. Sa dua bau ga na Kalou, na Tamada kece ga, o koya sa lewa na ka kece ga, e sa curuma na ka kece ga, ka tiko ena lomamudou kece ga. Ia ka sa soli vei keda yadudua na loloma me vaka na ivakarau ni solisoli nei Karisito. O koya oqo sa kaya kina ko koya, ni sa lako ki cake ko koya, sa vakabobulataki ira e lewe vuqa me ra bobula. A sa solia na isolisoli eso vei ira na tamata. Ia na nona lako cake oqo sa caka beka, a ka ga ni sa lako sobu tale ga e liu ko koya ki na yasa i vuravura e ra. O koya ga sa lako sobu mai, sa i koya tale ga na lako cake me yawa sivita kece na lomalagi, me vakasinaita kina na ka kece ga. Ia sa i koya sa solia eso me ra iapositolo, ka so me ra parofita, ka so me ra tamata dauvunau voli, ka so me ra ivakatawa ka ivakavuvuli. Me ra vakavinavinakataki kina ko ira sa lotu, me ia na cakacaka ni talatala, me vakataki cake na ivavakoso nei Karisito. Me da yaco sara ko i keda kece ga me da lomavata ena vakabauta ka kila sara na Luve ni Kalou, me da tautauvata kei na vakarau ni tamata dina, era sa sinai kece, sinai sara kei Karisito. Me da kakua ni vagonegonea tiko ka veitosoyaki, ka veikauyaki ena cagi kece ga ni vakavuvuli, ena lawaki ca ni tamata, ena dau veivaqaseni, se nakiti kina na veivakacalai. Ia me da ia na ka dina ena yalololoma, me da tubu cake vei koya ena ka kece ga, vei koya ga na uluda na Karisito. Me qai ceguva ka vakalougatataka na lesoni sa rogoci vei keda na siga vinaka nikua. Vinaka. Na imatai ni vola ni Samuela, wase 2. Tukuni tiko kina na masu ni tinana ko Ana. Sa reki na yaloqu ena vuku i Jiova, sa cecere cake na noqu kaukauwa ena vuku i Jiova. Sa dala ga na gusuqu vei ira na noqu meca, niu sa marautaka na bula mai vei kemuni. Jiova duadua ga. O ia saka. Ni sa tiko sobu saka na turaga na ivakatawa kei na ivukivuki ni vakatawa kei na vanua mo na cava baleta, vuci ni masi vua na turaga na Timoala. Dou sa tiko na turaga na veitacini vakaivatuirara, dou tiko na qase ni veiwasewase ni veikoro ena nodatou isoqosoqo lotu vinaka oqo i Montgomery. Au tu cake na sigalevu nikua meu cavuta na neimami vosa ni veikidavaki na marama. Ena vukudra na iliuliu ni marama, vukudra na marama ni veisoqosoqo, eratou na komiti e cake. Keitou sa doka, keimami rokova, keimami reki tiko na yalo i keimami na mataka nikua, na neimami kidavaka tiko na Kalou levu na Yalo Tabu. Sa kidavaki kemuni tale ga kina na ivavakoso lotu kei kemuni na luvei keimami, na makubui keimami. Dua na siga vinaka vei keimami, siga vinaka nikua. Keimami nanamaki mai kina ena dua na loma ni macawa ni keimami veitokani voli na marama. Keimami sa vakila ga na kaukauwa ni Kalou. E sa dina tiko ga kina na vosa ni, na vosa na marama koya na me dau tagicula ka tagicoka tiko na bula ni matavuvale. Ko gona na mataka vinaka nikua, keimami tu ca, keimami mai lagata, mai vakavinavinakataka tiko vua na Kalou na siga vinaka nikua ena nona veimaroroi. Keimami yacova tale mai kina e dua na Siga Tabu keimami dau nanamaki kina na marama. Keimami vakananumi ira kina na tinai keimami. Vei keimami sa yacova mai e dua na itagede ni bula, keimami sa vakamakubuni, sa tiko tale o ira na marama era se qai vakamatavuvale vou. Ia keimami duri na yakavi nikua ena vukudra na iliuliu me keimami kidavaka kina, vakataudeitaki kemuni na ivavakoso lotu ena noda lotu ena siga vinaka nikua, me vakaibalebale, me taucoko, me maucokona, me vaka tiko ga na nona masu tiko koya na, keimami reki tiko ga na lomai keimami, reki tiko na yaloi keimami, da sa mai soqoni vata tiko vakayalo ena nona vale na Kalou. Vinaka vakalevu na nomuni tiko kina, vinaka vakalevu na nomuni na vosota tiko na yakavi nikua. Veitalia na kena dede, veitalia na kena veika keimami na vakayacora. Keimami kerea na nomuni veivosoti, ni vosota tiko na neimami vukevuke eso ena bale yaca sakasaka. Kerea mo ni vosoti keimami kina. Ena vuku ni vica na malanivosa ya, au tu cake mo veikidavaki kina isoqosoqo lotu ena yakavi nikua, sa vaka sara yani na kena ilevu. Na Vosa Vakaibalebale, na kena wase e 31, tikina e 28 ki na tikina e 29. E kaya vaqo na kena rorogo: Eratou tubu cake na luvena me vakacaucautaki koya. A watina tale ga sa vakacaucautaki koya ka kaya, era lewe vuqa na yalewa era sa ivalavala vinaka, ia ko iko ko sa uasivi cake vei ira kece ga. O i au saka, au tu cake saka ena siga levu saka ni siga nikua ena vukudra saka na turaga na ivakatawa, turaga na iliuliu ni vukevuke ni vakatawa, liuliu ni turaga, o ira na turaga kei ira na gone, meu dolea na vosa ni veikidavaki sa mai tau saka tiko ena siga levu ni siga nikua. O kemuni saka na tina, o ni sa ivakaraitaki ni loloma, o ni vakaraitaki ni veimaroroi kei na veitokoni. Ko ni sa qasenivuli, ko ni kena dau, na kena dauveituberi mai vei ira na gone ni ra sa lalai, yacova mai ni ra sa qase. E siga marautaki saka na siga nikua. E siga e marautaki kina na nomuni itutu vakatina. E siga tale ga nikua e dusiaki vei keimami me keimami dau rokova ka lomani kemuni na tina i keimami. Ena siga tale ga nikua e dodonu me keimami vakaraitaka ki vei kemuni na tina i keimami na neimami vakarautaka, na neimami marautaka na siga eda sa yacova na siga nikua. Ke sega ni veirauti na veika keimami vakarautaka na siga edaidai, ko ni sa kerei kina na tina i keimami mo ni yalovinaka ni vosoti keimami. Na dina kina na vosa ni vola, kaya, e vinaka cake me da kana rourou ka veilomani, ka ca ni da kana bulumakau ka da veicati. Ko ni sa tiko saka na siga levu saka ni siga nikua, sa dua na ka na neimami marau, neimami vakavinavinaka na kemuni rairai, mo ni bulabula vinaka. Totoka na kemuni rairai. Keimami sa vakanuinui ni ko ni na marautaka, ni taleitaka na veika e vakarautaki vei kemuni. Keimami sa via vakatusai keimami tale ga ki vei kemuni. Levu na gauna keimami dau cakava kina e levu na itovo, sega ni veiraurau vata kei kemuni, ko ni dau sega ni taleitaki keimami kina, keimami sa kerea nomuni veivosoti. E baleta beka ni keimami taura tu na itutu vakailiuliu ni matavuvale, keimami sa dau sakitaka voli ga kina na veika keimami nanuma ni dodonu, ia sa sega ni dodonu ki vei kemuni. Sa kerea kina nomuni veivosoti. Ni dua na turaga e duri tu, e turaga totoka tu na nona irairai, na nona ivakarau, na nona ivalavala. Mai dakuna e toka mai kina e dua na marama. Koya oqo e yavu dei ni nodra bula na turaga. Kevaka ena sega ni taucoko na ivakarau ni dua na turaga, ena laurai na marama. Kevaka ena taucoko, e sa vinaka ni sa veiqaravi vinaka na veiqaravi mai vale. Ni tiko saka kina na marama na tina i keimami, o mai tu cake meu dolea vakalekaleka a vosa ni veikidavaki sa tau ki vei keimami ena siga levu saka ni siga nikua. Sa vaka saka kina ya na kena levu. Sa dou sureti saka tiko na soqosoqo ni turaga ke rawa ni dua na nomudou sere. Na ka sa da yacova ga mai qo na gauna bibi na kau cake tiko mai kina na Vutu Senikau. Dua ga na kerekere, ni gauna sa na ciqomi kina na iVutu Senikau mai vua na turaga na iVakatawa kei na ivukevuke ni qase. Au na sureti keda meda na tu cake kece. Eda na vakanomodi na dua na miniti. Sa na qai sureti rau na turaga na ivukevuke na iVakatawa kei na turaga qase iVakatawa me rau na ciqoma, rau na qai masulaka. Vosa Vakaibalebale wase 31, tikina e 10 ki na tikina e 31. O cei sa kunea rawa na yalewa sa vinaka sara? Ni sa iyau levu ko koya, ka iyau lailai na ruku. Sa vakararavi sara vua na yalo ni watina. Ia sa sega kina ni yaga vua na itoki ni valu. Ena caka vinaka vua ka sega ni caka ca. Ena veisiga kece ga sa bula kina ko koya. Sa qara na vutika ni sipi kei na lineni. A sa makututaka na cakacaka ni ligana. Sa vaka na nodra waqa na tamata dauveivoli. Sa kauta vakayawa mai na nona kakana. Sa sau ena mataka caca, ka sa solia vei ira na nona lewe ni vale na kedra tu. Kei na nodratou itavi na nona vada. Sa nanuma e dua na were ka volia. Ia na ka e rawa ena ligana sa tea na were ni vaini. Sa vauca na tolona ena kaukauwa ka sa gulevu na ligana. Sa kunea ni sa vinaka na nona ka ni vovoli. Sa sega ni boko ena bogi na nona cina. Sa dodoka na ligana ki na ivakawiri ni wa ni sulu. Ka sa taura ena ligana na itokatoka ni lineni. Sa dodoka ena ligana me soli ka vei ira sa dravudravua. Io, sa dodoka na ligana vei ira na luveniyali. Sa sega ni rerevaka na uca vulavula, de tauci iratou na nona lewe ni vale. Ni sa taqarua na nodratou isulu kece ga na nona lewe ni vale. Sa cakava na itutuvi, sa cula vakamatai me nona. Na nona isulu sa lineni matailalai ka lokaloka. Sa kilai mai na matamata ni koro na watina. Sa tiko vata kei ira na qase ni vanua. Sa cakava na sulu lineni vakamatailalai ka sa volitaka. Ka ka sa vakauta na bau ni sulu vua na dauveivoli. Na nona isulu na kaukauwa kei na itovo vakamarama. Ia ena reki ko koya ena gauna mai muri. Sa vosa vakavuku na gusuna. Ia na ivakavuvuli ni loloma sa tiko ena yamena. Sa vakaraica vinaka na nodratou ivalavala na nona lewe ni vale, ka sa sega ni kania na kakana ni vucesa. Eratou tubu cake na luvena me vosa vakalougatataki koya. A watina tale ga sa vakacaucautaki koya ka kaya, era lewe vuqa na yalewa era sa ivalavala vinaka. Ia ko iko, ko sa uasivi cake vei ira kece ga. A ka lasu na sa weka, ka sega ni yaga na mata vinaka. Ia na yalewa sa rerevaki Jiova ena vakacaucautaki. Solia vei koya na vua ni ligana, ia me vakacaucautaki ko koya mai na matamata ni koro ena vuku ni nona cakacaka. Emeni. Jiova na Tamai keimami, vakavinavinaka vakalevu ena nomuni loloma. Ni mai ligamu tu na idusidusi ka sa levu na kena ibalebale vei keimami. Ena sega ni vakasucumi rawa na liga keirau na ibalebale. Vei ira na tinai keimami, vei ira na sa via. Ni sa vakavinavinaka na nomuni loloma. Ena nona bula sa vaka na idusidusi ka keimami sa ligamu. Kena rairai vinaka kei na kena talei. Ni kena neimami bula me sa kolo tu ga ki vei keimami na nodra veisusu. Kakua ni da lomani yali kina vei keimami. Ni ka na Kalou ni na vakavutunia tu vei keimami na loloma me vaka na nona dau lomani keimami. Na vakalevu na Kalou na yakavi edaidai keimami vakavutunia tale na idusidusi ni Kalou. Na vuravura sa dusia na nodra bula na marama era sa kakali kina keimami maliwa. Era sa mai qarava kina itavi. Keimami sa tiko na wainimate. Keimami dau raici kemuni ena raici na Kalou. Ni sa vulavula me vaka ka vuka na kena itikotiko mai lomalagi, ko ni sa tiko kina. Ira e sa biu keimami era sa tiko mai na vale tabu vei kemuni na neimami Kalou. Tava na wainimata ni maroroi keimami. Maroroi ira na tina era tu e vakavutu e matamuni. Sa dusidusi vinaka veisiga ni mataka ena nomuni veitarogi na Kalou. Na vakalevu na idusidusi ni Kalou duri rota. Sa dusia na lomalagi, sa dusia tale ga na vuravura keimami bula tu kina. Na duidui tovo, na duidui valavala, na duidui kila, na duidui veika rawa ka vakavutu. Keimami sa dui rawata, era sa dui rawata. Ia na Kalou, keimami sa laiva na nomuni loloma levu me serauni keimami, serauni ira na tina ena siga vinaka nikua se i vei na vanua era tu kina. Vei kemuni na icavacava ni bula, ni cava na bula e ke. Keimami sa cava tale ga vei kemuni. Ni sa suka na nomuni loloma na Kalou. Vakataudeitaki keimami ni sa sega ni neimami koro oqo. Vakataudeitaki ga na koro vou, ko lomalagi vou Saioni vou. Na cava na bula e ke, na cava na bula vei kemuni. Sa masuta na bula ni soqosoqo ni marama. Ena siga vinaka nikua na kena veiliutaki ira na veitokani ni marama. Era sa kaukauwa na qaqa. Era sa tu vata kei kemuni. Ni sa i kemuni ga na vunibula. Keimami cuva ka masu ena yaca i Jisu neimami Turaga. Vinaka. Tara vakalevu na siga nikua, siga levu nikua. Noqu itavi dokai ena siga levu qo mo tukuni yalataka na vinaka ni Kalou ki na noqu bula. Rua na yabaki sa oti, na gauna vata oqo, kaukaua kina na luvequ yalewa. Dodonu meu tinia kina na ivunau e Mount Gambier na yabaki oya. 2024, 2024. Tara vakalevu na noqu bula, kena mosi, na rarawa, na tagi kei na yaluma. Sega ni dede ga vakalailai, dua tale na luvequ. Yali tale ga na nona bula na yabaki oya. Au vakavinavinakataka na Kalou. Ke sega na Kalou, au sega ni tucake rawa tu vei keda ni sa ka vei edaidai. Dua na ka na kena mosi, au via kauta tani sara na noqu bula. Sa qai vosa vei au na Yalo Tabu ni Kalou. Ni soli vei iko na Kalou, rua na isolisoli tale, koya tale ga e kauta tani. Dodonu tu vei iko, vakavinavinakataka ga na Kalou. Ena yakavi nikua, au kaya vei kemuni, au dau rere na duri cake qo. Au masulaka, au a sega ni vakarautaka na noqu tucake meu mai tukuni yaloyalo yani vei kemuni ena siga levu nikua. Koya ga na Kalou na Yalo Tabu, na vu ni ka dina. Koya ga ko sa vakaukauwataki au. Sa rawa kina meu duri ena yakavi nikua. Nodrau kau laivi na luvequ e vaka e dua tale na bula vou ki na noqu bula. Rawa tale ga kina vei au meu tu doudou e mata ni lewe vuqa meu rawa ni dau vosa. Au na ka qo sega ni dau rawata tu. Au dau rawata ga ena lolo kei na masu. Ia nikua, au vakavinavinakataka na Kalou ni veivakauqeti kina noqu bula. Meu duri cake mai. Ratou tara tiko i vale, na cava na nomu itavi? Au kaya, au sega ni vakaitavi na yabaki qo. Ni sa cakacaka na Kalou na Yalo Tabu ki vei keda. Sa tukuni, o cei rawa ni tukuni yalo, sa kaya na yaloqu, au na lako cake meu lai tukuni yalotaka na vinaka ni Kalou kei na noqu bula. Nona veivakaukauwataki, nona dau veituberi. Kevaka sega na Kalou, Kalou sega ni rawata e dua na ka. Au na sega ni rawata na mai duri yani cake qo meu mai tukuna tiko na vinaka ni Kalou ki vei au. O koya ga kau veibulai kina vei keda yadudua sara, marama, tina, ena siga levu nikua. Ke iko sotava tiko na rarawa, na mosi, sa tu ga vua na Gone Turaga o Jisu. O Jisu ga koya na solia na vakacegu vei keda. Mani tiko kina e vavakoso lewe ni lotu lomani e Montgomery. Me dua ga na tukuni yalo lekaleka ena vuku ni veika sa vakayacora na Kalou ki na noqu bula, sa vaya na kena ilevu. Vinaka ni sa bula na marama, turaga. Na mataka ni siga nikua, talei vei au na vosa ni kacikaci. A ka lasu sa soweka. Na yalewa sa rere, sa sega ni yaga na mata vinaka. Ia na yalewa sa rerevaki Jiova, ena vakacaucautaki. Emeni. Ena mataka ni siga nikua. O yau, na ka tukuna o taciqu sa qai vosa oti qo. Au tale au dau sega ni rawata na mai tu i ke, au dau rere. Yabaki sa oti, au a masu. Na levu ni noqu rere, au sa ninini. Ia au vakavinavinaka na nikua, au sa rawa ni tu qaqa ena mata ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. E kauti au mai ke na rerevaki Jiova ena mataka ni siga nikua. Koya ga na marama sa rerevaki Jiova ena vakacaucautaki. Koya gona au tukuna vei kemuni na marama, na mataka ni siga nikua au sa tu doudou tu i ke. Emeni, au na vakaemeni tiko na siga nikua. Baleta na Kalou kaukauwa e kauti au mai ke. Au vakamalua, au vakavinavinaka vei keda na marama. Vei keda na marama na siga nikua, au na tukuni yalotaka na noqu bula. Ni ka niu sa tukuni, au dau rere na mai tu cake tu yani vaqo. Vakavica na siga me yaco na siga nikua. Au qiri sara vei noqu sisi Tauruci. Ruci, o yau na lai lotu ena Siga Tabu. Kaya sara mai ko Ruci, ko na dabe i vei? Baleta kila tiko ga ko Ruci ni au sega ni dau mai lotu. Au kaya au na lai dabe vata kei ira tagane. Ia. A tukuna sara vei Ruci, au na lai dabe vata kei ira tagane. Baleta kila o Ruci ni au sega ni dau mai lotu. Meu qai qiri tu ga mai vei koya na Siga Tabu ni tina. Ia, turaga, kemuni na marama, na nikua au via wasea ga vakalailai na Maciu 25. E italanoa rogo levu vei keda na marama, e 10 na marama, e lima e vuku, e lima e lialia. Na veivanua au dau veiwasei kina, au dau tukuna ni o wilika na tiki ni Vola Tabu qo vei keda na marama, iko kila na vanua tu kina. I vei vei iratou na 10 qo iko tiko kina. Au dau veiwaseitaka vakalevu na Maciu 25, baleta ni keda tiko ga na marama. Ni o sa wilika na Maciu 25, o iko kila i vei na vanua tu kina. Koya ga au vakavinavinaka tiko vei ira na turaga na siga nikua, vei keda na marama, sa lelevu na marama. Ni vosoti au, sa dede noqu mai lotu, sa levu na marama matavou vei au. Ia ni gole cava ya, au vakavinavinaka ni mo sa mai tu cake rawa tu mada ga i ke mo tukuni Jisu ena mataka ni siga nikua. Turaga, emeni ena mataka ni siga. Vinaka, noda ituvatuva ena loma ni macawa, masumasu vakamatasaga ena bogi ni Vukelulu, ena 8 na kaloko, eratou na qarava tiko na qase ni veimatasiga. Eda na qarava tale tiko ga noda lolo kei na masumasu mai na mataka ni Vukelulu ena 6 na kaloko, cava ena 12 ni sigalevu. Veika ga meda na masulaka tiko, noda lotu, vavakoso, bula vakayalo, nodra vuli na gone, cakacaka na luveda, volatabu ni cakacaka, kei na taqomaki vakalawa, project, kei na noda duavata na Fiji Mission. Noda lotu masumasu ena mataka ni Siga Tabu ena 6 na kaloko, ena qarava tiko Ruci Voliti. Veisiko eratou na veiqaravi tiko na wasewase naba 6, vukevuke ni qase Netani Manuhapai kei Emori Tuisovivi. Noda ilesilesi ni vunau ena sigalevu ni Siga Tabu, ena 12 ni sigalevu, eratou na veiqaravi tiko na wasewase naba 3, Adi Mere Nabou kei David Leather. Sunday school ena kena gauna ga, mataveitokani ena bogi ni Moniti ena 8 na kaloko. Tuva Senikau eratou na qarava tiko na matasiga o Kaleli. Vuli sere ena 5 na kaloko. Confirmation class ena 11 na kaloko, ena qaravi tiko ena Carriage House. Soqosoqo ni turaga kei na marama, eda na qarava tiko ni suka na lotu. Levu ni noda soli ena macawa sa oti, e 3,380 na dola. 3,380 na dola. Tiko saka na turaga na ivakatawa, ni tiko na qase vukevuke, ni tiko na lewe ni vavakoso. Au mai kacivaka tiko vakalekaleka na itavi ena loma ni macawa sa vakasakena kena levu. Kerea meda cuva sobu na masu. Tamai keimami vakalomalagi, keimami sa vakavinavinaka ni sa mai kacivaki oti na itavi ena loma ni macawa. Keimami kerea mo ni qai vakalougatataki ira o ira era na vakaitavitaki ira kina, ni vakaukauwataki ira, ni solia tale ga vei ira na yalo sa mai vei kemuni, ceguva tale ga na nodra bula. Keimami qai masu ena yacamuni Jisu na iVakabula. Kena gauna oqo me qaravi kina na soli. Dikevaka tale mada na kena vakalevu na neimami bula ena siga edaidai ena nomuni vosa. Vakadeitaki keimami tiko ena lakolako oqo, ni keimami na tiko vei kemuni. E koya ga e vakabauti kemuni, ka cakava na lomamuni, ena rawata na veika oqo. Keimami sa masu, ka cabora na neimami bula ena loma ni macawa qoka, ni vakataudeitaki vei keimami. Sa kila na veika oqo ena yaca i Jisu ga, na neimami Turaga. Ko Ruci na vulagi e Peceliema. Na dausigalevu sa mai yaco mai ena nodra gauna na dauveilewai. Efiraca, Peceliema e Juta, na vanua e kilai, na bula vinaka me vakasaqarai. Elimeleki sa vakasosolo, Peceliema me sa biu koto, vanua ko Moapi me tiko vulagi, vakasaqarai na bula torocake. Maloni kei Kilioni rau vakawati, Ruci kei Oripa na lewe ni Moapi. E rau mai tiko ka veiqaravi, e rau sa lewe tale ga ni matavuvale. Veikacivi ni Kalou sa mai rogo. Veitamani mo dou sa toso. Veivugu ni yalewa ratou biu tu mai, Ruci, Oripa kei Neomai. Na sautu e Peceliema sa rogovaki yani. Neomai e nanuma me sa lesu tale. Kemudrau na vugoqu, mo drau sa suka yani ki na vale nei tamamudrau ena vanua ko Moapi. Veitalatala e rui mosimosi, rau veimokomoko ka veitagicaki. Oripa sa nanuma me sa lesu. Ruci sa dei na nona vakatulewa ki Efaraca e Peceliema, me daru lako lesu vata ga. Ko Neomai sa qai vosa cake. Drau lesu na luvequ ki na nomudrau vanua lomani. Me caka vinaka vei kemudrau ko Jiova na bula vakacegu me nomudrau ivotavota. Ko Ruci ni sa qai vosa tagitagi, kakua ni cikevi au meu lako tani, se meu lesu meu kakua ni muri iko. Ki na nomu vanua ga edaru na laki tiko. Ko Ruci sa qai yalayala vei Neomai na vugona ena ka me cakava. Meu sa wili tale ga ki na nomu vuvale, vei ira na wekamu kei ira na nomu mataqali. Na nomu Kalou me noqu tale ga. Ke dua na ka me tawasei kedaru, na mate duadua ga. Sa yaco na gauna ni tamusuki sila. Ko Ruci sa maliwai ira tale ga. Curuma yani e dua na were vakailoa. Na liga loloma ni Kalou sa wawa. Ko Poasa ni sa qai kila, sa lomani Ruci ka vosa vinaka vua. Me sauma na nomu yalovinaka ko Jiova, na kalougata me nomu ivotavota. Mai na rara ni samu sila ena lamalama ni bogi, Poasa sa yadra vuki ka raici Ruci. Mo tevuka na nomu itutuvi, noqu turaga, ni daru sa veiwekani ga ka matavuvale vata. Mo tei koto mada me yacova na mataka, au na cakava vei iko na cakacaka e vinaka. Me vaka na bula ko Jiova na Kalou dina, au na kitaka vei iko na ivalavala ni veiwekani dina. 10 na qase mai na matamata ni koro era mai vakadinadinataka na lewa sa koto. Sa baleti Ruci na lewe ni Moapi ki na tiki ni vanua nei Elimeleki me sa volitaki. Na weka i Elimeleki sa qai vosa, na tiki ni qele oqori au na sega ni volia. Mo volia ga Poasa, ni sa donu me vaka kina noqu ivava au sa luvata me kena ivakadinadina. Yaco na gauna ni tiko vakawati, tauri Ruci ko Poasa me nona daulomani. Solia ko Jiova e dua na gone tagane me basika kina na kawayalataki. Aisea na parofita sa mai parofisaitaka, e dua na coke ena dulumi Jese ena vakabasikata. Na Karisito na Luve ni Kalou na noda iVakabula, kalougata marama ni Moapi ena nona soli bula. Na ivakavuvuli eda mai vulica rawa. Meda yalodina, vakarorogo ka talairawarawa. Mo dinata na Kalou, watimu, wekamu, kei na nona vanua. Na Kalou Jiova ena vakalougatataka na noda bula. Emeni. Da na vakarau raica saka yani e dua na drama lekaleka eratou na vakaraitaka tiko na marama ena siga edaidai. Ka kena ulutaga, ko Ruci na vulagi mai Peceliema. Sa yaco na dausigalevu mai na vanua ko Peceliema. Sa nanuma ko Elimeleki me ratou sa lako ka qara na bula ena vanua ko Moapi. Meda rogoci iratou mada ni ratou sa veitalanoa vakaveitamani ena dua na bogi. 212. Na dravuisiga levu ena vanua ko Juta. Na noda vanua oqo o Peceliema ka dodonu me kune kina na vata matua ena gauna oqo sa sega. Sa kuvu na qele. Isa, sa vo sara ga qo e dua na iluku, dua na iluku sila kei na waiwai. Kei na waiwai. Me baleta na siga ni mataka. Sa sega tale ni dua na kena yaga me datou na tiko eke. Mataka sara ga tou sa na biuta na vanua oqo, na nodra vanua na noda qase, ka qara yani e dua na nodatou itikotiko vou ena vanua ko Moapi. I tamaqu, ia e cava me vuitaka vua na luve ni lami, kau kauta mai e veidelana? Au a rogoca tiko na nona tagi, kau mani lako yani, me vakaraica ena loma ni veiwa vovotona, kau mani raica na tinana ni sa mate tu. Era sa leqa tale ga na qele ni sipi, sa sega na toa na nodra nibai. Isa na luvequ, na sega ni rawa ni datou na kauti ira na qele ni sipi na vanua balavu oqo, era na mate kece e gaunisala. Kua ni leqa, edatou na kerei iratou na wekadatou me ra na vakaraica tiko. Sa na qai nona itavi o Poasa na tacimu me na raica tiko na noqu itikotiko e Peceliema. Mai, tou mai lako. Sa na tiko vata kei kedatou na Kalou me yacova na ivakataotioti. Sa lako ko Elimeleki me tiko mai Moapi ena vuku ni dausiga. Ni sa mate ko Elimeleki na watini e mai, sa vo ga ko koya kei na luvena tagane ruarua. A rau sa kauta me watidrau e lewe rua na yalewa ni Moapi. A ratou sa tiko mai kea ka yabaki 10. Ia sa yaco me rau mate ruarua na luvena tagane, ko Maloni kei Kilioni. A sa vo ga o rau na veivugoni. A sa vo ga ko iratou na veivugoni. Me vaka sa tubu vakalevu na leqa ni dausiga ni vanua, sa mani nanuma ko Neomai me sa lesu tale ki na nona vanua ki Peceliema, ni sa rogoca ko koya ni sa talevi ira na nona tamata ko Jiova, ka solia na kedra kakana. Isa, sa mate na watiqu kei rau tale ga na luvequ. Ka sa dodonu kina meu sa biuti Moapi ka lesu tale ki na noqu vanua ko Peceliema. Au sa rogoca na nona sa talevi ira na nona tamata ko Jiova, ka solia tale ga vei ira na kakana. Sa mia mai na vanua oqo. Sa oti oqo e tini na yabaki na nodatou tiko marau ka tiko vakavegu tale ga. Rau lako, rau dui lesu yadua ki na vale i tinamudrau, ka me caka vinaka vei kemudrau ko Jiova, me vaka drau a cakava vei rau sa mate, vei au tale ga. Me solia vei kemudrau ko Jiova, mo drau dui kunea na vakavegu ena vale oti. A sa reguci rau na vugona ko Neomai, ka ratou sa veitagicaki vakadomoilevu. Mo lako ga na luvequ, me vukei iko ko Jiova. Na lesu tale ki Peceliema. Eratou sa veitalatala ka lesu ko Oripa. Ia ko Ruci sa muri Neomai lesu ki Peceliema. Da raica yani na nodra sa vakaraici rau o ira na lewe ni koro. Ko cei e lako tiko mai qo? Oqo ko Neomai se segai? Oi, e rua na vulagi na noda yawa. E sega ni vulagi ko koya. E dua ga na gone yalewa. Neomai, kei na gone yalewa ni Moapi. Dou kakua ni vakatokai au o Neomai, ni balebale na marau. Dou vakatokai au ga o Mara, sa rawa. Ni sa cakacaka vakararawa vei au ko koya na kaukauwa. O sinai ni vakalako mai, au sa. Ia kau sa lala. Kau sa lala tu ni sa vakalesui au mai ko Jiova. Kau sa vakarautaki au oti ko koya na kaukauwa. E tu na loloma mada e matamuni, na noqu turaga. Kemuni sa vakacegui au, ka vosa vakaloloma vei au na nomuni vaqa. Ia kau sa sega ni tautauvata kei na dua na nomuni vaqa. Sa tekivu na tatamusuki ena vanua ko Peceliema. Sa kerekere ko Ruci vua na vugona o Neomai me na lako tale ga ka laki tomitomi ena were. veiwere. Io, sa donu. Io, e dua na ka. Mo na muria tiko mai na vanua keitou sa tatamusuki tiko kina. Mo na tiko ga e davui keitou. E tiko ga kei kemuni ko Jiova. E vakalougatataki kemuni ko Jiova. O cei na gone yalewa ko matavinaka qo? Qo saka gone yalewa ni Moapi, rau gole saka tiko mai vata kei Neomai. Koya se tomitomi tu mai na mataka me yacova mai na gauna oqo, me vaqara tiko koya me dua na nona cakacaka. Mo rogoci vei au mada na luvequ, mo kakua ni lai tomitomi ena veiwere tani. Tomitomi ga ena loma ni were qo ka vakamuri ira tiko ga na gone yalewa ko ra sa liu tiko qo. Era na sega ni vakaleqai iko. Mo tamusuka ga na sila i ke, tiko ga na were qoka. Tovolea mo rogoca na noqu vosa. Au sa sega li ni tukuna vei iko niu na sega ni vakarota vei ira na cauravou me ra sega ni tarai iko. Ia ni ko sa via gunu, lako ki na saqa, lako gunu mai na saqa. Na saqa ya era vakarautaka ga na cauravou qo. Ena vuku ni cava kau sa kune loloma kina e matamuni, mo ni lomani au kina, niu sa yalewa ni vanua tani? E Ruci, sa tukuni vakavinaka sara ga vei au na ka me baleti iko. Na nomu muri na vugomu tu mai, nomu sa mate kina watimu. O sa mai tu, o biuta tu yani nomu ta, nomu na, lako tu mai ke. Sa mai tu vata kei ira na tamata era sega ni wekamu. Ko era sega ni kilai iko tu, o muri ira tu mai qo. Au sa vakabauta ni na Kalou ena vakalougatataki iko. Ena vukei iko, ena sauma na nomu yalodina tu ena ilakolako oqo. Me vakayacori sara na loma ni Kalou, na Kalou i Isireli, ki na nomu bula, ena vuku ni nomu vakabauta, ena nomu muri voli toka. Meu kune loloma mada e matamuni, na noqu turaga, ni kemuni sa vakacegui au, ka vosa vakayalololoma vei au na nomuni vada, ia kau sa sega ni tautauvata kei na dua na nomuni vada. A sa kauti Ruci ko Poasa me watina. E totoka na bula ni veiwekani vei rau na veivugoni. Na ulutaga bibi ni Siga Tabu ni Tina nikua e vakabibitaka tiko kina meda sa idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. E dua na irairai ni bula e vakaraitaka o Neomai ena nona bula vata kei ira mai Moapi, ni marama tawasei tani ena nona vakabauta na Kalou. A muri koya voli ga ko Ruci na vugona, ka vakaraitaka vei keda ni o Neomai e dua na marama a idusidusi vinaka, ka tutuvaki tiko kina na cina ni noda vakabauta na noda Kalou. Maciu 5:16. Me caudre vaka kina na nomudou rarama e matadra na tamata, me ra raica na nomudou ivalavala vinaka, ka vakarokorokotaki na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Sa yaga meda ivakaraitaki vinaka ena kena tutuvaki tiko ga na cina ena loma ni vuvale kei na veivanua, ka tau yadradravaki tiko ena masu, ka meda ivakaraitaki vinaka ena yalo ni loloma dina. Meda veivakararamataki ena veivakavulici, ka meda vakasinaiti ena vosa ni Kalou me iyau ni noda veiqaravi. Oqori na ivakaraitaki ni noda vakabauta. Sa kena ibalebale na noda itovo me semati vakavinaka tiko ki na noda sa vakabulai, meda cakava na veitavi cava ga eda kacivi meda veiqaravi kina. Emeni. A noqu rarama ki na noqu iVakabula ko Jiova, ko cei meu rerevaka? A kaukauwa ni noqu bula ko Jiova, meu taqaya na vuku i cei? Noqu itavi dokai saka tiko meu tukuna saka ga vakalekaleka na itukutuku ni soqosoqo ni veitokani ni marama. Na isoqosoqo ni veitokani ni marama e dua na tiki ni yago bula ni lotu, e dua na tiki ni yago bula ni veiqaravi ena vuku i Jisu Karisito. E tolu tiko na ka bibi baleta na isoqosoqo ni veitokani ni marama. Matai, e tiko na nodra ibole. Kena ikarua, e tiko na nodra ivakatakilakila, ka tiko ena Vakatakila wase 22. Na nodra ivakatakilakila na isoqosoqo ni veitokani ni marama, na vunikau ni bula. Na vunikau ni bula ena vinakati me vuo tiko ena veivula e 12. Kena ibalebale ya, ena loma ni yabaki me vuo tiko na vunikau ni bula oqo ki na dua na bula ni marama. E sega ni dua na ka wale ga keimami mai curuma wale tu beka ga na soqosoqo ni veitokani ni marama. Vei ira na tina gone era sa qai lako vou tiko mai, kevaka era sega ni kila, sa neimami itavi tiko beka na marama, keimami sa liu sara tiko beka ena loma ni veitokani, me yaga me keimami na vakararamataki ira tiko ena tolu na ka bibi oqo ka vakauasivi na inaki. Na ivakatakilakila ni veitokani ni marama sa i koya na vunikau ni bula, o iko e dua na vunikau ni bula ena loma ni dua na matavuvale. Ka vinakata na Kalou mo na vua tiko ena veivula e 12. Noda ivakatakilakila, nodra ivakatakilakila na marama, na vunikau ni bula. Era sa dabe ena nomuni serau nikua na vunikau ni bula ena veimatavuvale. Au vakavinavinaka, au vakadinadinataka ni kemuni sa rawa ni raica na vuana. Na kena ikarua na nodra ibole, meu kilai Karisito kau vakaveikilaitaki koya yani. Ulutaga bibi keimami qarava na loma ni macawa na veivakararamataki. E dua na ibole levu keimami na boletaka tiko na marama, na neimami vakaveikilaitaki tiko i Jisu Karisito, koya ka inaki levu neimami mai lewena na veitokani marama. E sega ni dua na soqosoqo la keimami via mai lewena ga wale ga vakailawalawa, se vakaveiwekani, se vakamatasiga, se vakacava tale. E dua na ka era guta mai na marama me ra mai kilai Karisito ka ra vakaveikilaitaki koya yani. Kei na kena ikatolu ga, e tiko tale ga na neimami vosa ni yalayala. Vosa ni yalayala e sega ni dua na ka e cavuti wale tu ga. E dua na ka bibi me keimami qarauni tiko na marama, neimami yalataka tiko na neimami bula vua na Kalou, koya e kacivi keimami ki na itavi bibi e kacivi keimami kina, ki na vuvale, ki na nona lotu, ki na veiwekani, ki na matanitu, se vanua cava ga e kacivi keimami kina na Kalou. Sa koto kina na neimami vosa ni yalayala. Kemuni saka na ivavakoso, au dau sakitaka tu ga na nodra bula na marama. Au tukuna tiko ga vei ira na loma ni macawa oqo, na bula ni dua na matavuvale na marama. Na bula ni vanua na marama. Na bula ni lotu na marama. Sa lesu saka mai ki na veitokani marama e Montgomery. Vakavinavinaka saka tiko na veitokani marama, sa tubu sara na iwiliwili ni lewe ni veitokani marama. Kemuni na raica saka tiko na ivavakoso, sa levu sara na tina gone. Na iwiliwili ena gauna oqo era sa lewe 52. Tuvatuva e qaravi na loma ni macawa. Keitou sa dabe na qase era sa cakacaka na gone. Na ka e cakava na Kalou ki na itikotiko ni lotu e Montgomery, kei na iwiliwili e kauta mai me ra mai veivakararamataki. E dua tale ga na veivakararamataki levu era mai cakava na tina gone oqo ki vei keitou. Keitou sa vakavinavinaka kina ni sa ra mai vakatakila na nodra kilai Karisito, me ra qai vakilaitaki Karisito yani ki na veiyasana kece ga era kacivi kina. Na iwiliwili me vaka au sa tukuna oti, 52. Neimami tuvatuva ni lotu, keimami dau lotu ena veiotioti ni Siga Tabu, qaravi tale ga kina na kena bose ni komiti. Otioti ni Siga Tabu ni veivula, qaravi tale ga kina na bose ni komiti. Keitou sema tale tiko ga ki na tabana vavalagi, ka koto kina e vica na itavi e dau qaravi. Neitou yavu tiko ni ena veivula dau lako saka tiko ki loma vei iratou na vavalagi, 100 na dola, dua na vula, tautauvata ni soli tiko e 1200 na dola na dua na yabaki. Sa keitou vakavinavinaka ni qai dau tevu ga na yabaki, sa soli sara na neitou yavu se na neitou cau ena loma ni yabaki. Yabaki sa oti, keitou kila ni keitou a sa mai biuta tale ga neitou tuvatuva ka vakailavo na marama baleta na fees. Noda ka ni veivuke vei ira sega soti ni kalougata na yabaki oqo. Sa lako mai i loma, sa sivia na ilavo keitou solia tiko yani na vakaviti. Keitou sa mani musuka kina, keitou sa yalana kina na veivuke ni fees i loma. Baleta sa tukuni tale mai sa rui sivia na ilavo keitou solia tiko na marama. Keitou vakavinavinaka kina. Ia, e sega ni yali na neitou cau, e vica tale tiko na vanua qai mai qaravi oti ga oqo na Spring Fling, nodratou tale ga na valagi. Soli mai vei keitou e 40 na tikite, 10 na tikite, dua na matasiga, 25 na dola, dua na tikite. Sa qai tekivu, a tekivu na 10. Toso mai na veiyabaki, 15. Toso mai 20, yabaki nikua sa 25. Dua na tikite, ia keitou vakavinavinaka na vakaviti, sa soli na neitou sau ni tikite 1000. Keitou sega tale ga ni dau, keitou dau goleva tale ga na nodratou veisureti ena vuku saka ni nodratou Snowflakes Bazaar, ka vaka kina na Getting to Know You ki na UWF. Ena gauna oqo, rau tiko e, au vakavinavinaka tiko vei Mere. E dua tiko vakadede sara ena loma ni veitokani marama na ka vakavalagi, sega ni yali tale ga na ka vakaviti, dau semati keimami vinaka ki na nodra bula na neimami itokani valagi, vaka kina vei Radini Talatala Tokasa, vaka kina vei Silivia, o ratou vakaitavi tiko i loma. Na gauna oqo rau tiko i loma o Lawata, Radini Qase Saioni, Radini Vukivuki ni Qase, vata kei Laisani Kedrabuka. Eratou dau solia nodratou veivuke na valagi vei keitou, e dau rua tiko ga na drau dua na yabaki. Ia, e soli mai vei keitou, keitou qai mai vaqara i vei na vanua me keitou, me vakau kina na veivuke. Yabaki sa oti, a vakau na koronivuli lotu mai Nabouwalu, mai Wainisevu, na 200 na dola. Ia, ratou a qai kuria mai na tolu na yabaki a sega tiko ni soli, ratou solia mai kina e 600 na dola. O ratou na veivuke mai loma. Ena gauna tale ga oqo, me vaka ni kila tiko ni sa mai lako saka tiko dua na ilakolako vou ena noda ilakolako ni lotu, na vuku ni Fiji Mission. Keitou vakavinavinaka ni keitou sa toso sara ki na Fiji Mission, na kena qaravi na kena komiti, ka vaka kina na veituvatuva tale eso keitou sa dau lakova, na kena veireli kei na kena veituvatuva, ka sa koto tale ga na vakanananu ni na qai lako tale na veidigidigi mai oqo, eratou tale uri mera digitaki yani mera na kauta na ilakolako ena vuku saka ni Fiji Mission ena vukudra na marama. Dau koto tale ga na nodra sikovi o ira neimami itokani marama era dau suka mai valenibula. Lako tale tiko ga kina na neimami veisiko vakailavo. Keimami na gauna oqo, keimami sa vakatawana na neimami tobu me keimami tau soli 200 na dola dua na marama ena loma ni yabaki. Na vula oqo, a kerei tiko vei keimami na marama me keimami sa na kumuna ga mai vakamatasinga na neimami soli 200 na dola dua na marama. E a saka na ivakatawa saka ni neimami tobu ena loma saka ni yabaki. Koya e liu a dau biu tu ga na 100 na dola dua na matasiga ena veivula, ko se bera ga na ivakatawa ni tobu, oqo ratou sa veisautaka na komiti me sa 200 na dola dua na marama na ivakatawa ni tobu. Ko se bera oqori e vica na itukutuku mai na veitokani marama au gadreva meu vakarogotaka na siga vinaka nikua. Gadreva saka meu tauca na neimami vakavinavinaka. Taumada au via vakavinavinaka vei ira na marama. Na vakalevu sara vei kemuni na marama. Mai vei koya qase sara. Me yacovi koya gone sara. Na vakalevu na kena qaravi saka tiko na itavi ni lotu ena vuku i Jisu. Ni tekivu ni yabaki. Me yacova saka tiko mai na noda Siga Tabu vinaka nikua. Kila ni da sarava, da raica, da rogoca na veika lelevu ni sa vakaitavitaki kemuni kina. Ni vakavinavinaka. Eda sega ni veiqaravi tiko ena vuku ni marama. Eda sega ni veiqaravi ena vuku ni tutu cava ga eda kacivi kina. Eda sega ni veiqaravi ena vuku drau na ivakatawa se vuku i cei tale. Au sa vakabauta na noqu vakabauta. Kemuni na marama, kemuni sa veiqaravi tiko ena vuku i Jisu, ka kacivi kemuni mai na itikotiko ni lotu e Montgomery. Mo ni mai tiki ni yagona ni nona veiqaravi, mo ni mai mata, mo ni liga, mo ni yavu, mo ni daliga na kena qaravi na nona lotu. Na vakalevu kemuni na marama, na kena tokoni tu na lotu i Jisu Karisito. Gadreva meu vakavinavinaka vei kemudou na qase. Turaga na ivakatawa, na ivukevuke ni ivakatawa, na iliuliu ni soqosoqo ni turaga, kemuni kece sara na turaga. Kemuni na iliuliu ni veimatavuvale. Na vakalevu na nodra tokoni tu na marama. Na vakalevu na nodra dau vukei, na nodra dau vagalalataki na veigauna kece. Davani kina na ituvatuva ni marama. Sa gadreva meu kerea na noqu veivosoti. Ena vukudra sara tale ga na marama. Turaga na ivakatawa, ivukevuke ni vakatawa. Kemuni na iliuliu ni veimatavuvale. Vuqa na ka keimami vakacalakataka. Vuqa na ituvatuva keimami takosova. Vuqa beka na ka keimami sega ni vakayacora vakavinaka. Vuqa na ka keimami vosa kudrukudrutaka. Au tu saka na siga levu nikua ena vukudra na marama meu kerea na veivosoti me keimami vukei ena vo ni veigauna sa vo tu me keimami tomana yani kina na neimami veiqaravi. Ena vukudra na gone, vuqa na gauna keimami dau vosa levu vei ira na luvei keimami, vei ira na makubui keimami. Sa tu tale ga na siga levu nikua meu kerea na nomuni veivosoti. Ni tiko saka na turaga na ivakatawa, ni tiko na iliuliu ni turaga, ni tiko na turaga, ni tiko na noqu itokani marama, ni tiko na ivavakoso. Au tukuna saka tiko na vica na ka leleka me baleta saka na veiqaravi ni veitokani marama. Sa koya saka na kena. Vinaka, da sa sureti me da tucake vata me da lagata na noda sere ni vakavinavinaka. Sere ni 290. Na ka kerea meda sa cuva ena masu, da sa masu mada. Turaga na Tamai keimami, na Kalou levu, na Kalou qaqa. Sa ra duri e matamuni na Kalou, na marama ra varau vakadewataka na nomuni vosa. Keimami sa kerea Turaga mo ni sa vosa mai vei keimami. Tugana ki na yaloi keimami, ki na lomai keimami. Ka me ni neimami kaukauwa ena loma ni macawa oqo, ena loma ni vo ni veivula, ena loma ni yabaki oqo na Kalou, na vosa keimami na varau rogoca. Qai vakamalumalumutaka na yalo, me tau na vosa, me tau ena kena qele, qele dina me tubu ka kadre ena siga levu nikua na Tamai keimami. Qai vosota neimami malumalumu, Jisu na iVakabula. Na ka, na ulutaga ga ni Siga Tabu ni Tina ena loma ni yabaki oqo, meda sa idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Meu vakaruataka tale, meda sa idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Kena lesoni eda sa rogoca oti, vola i Paula vei ira mai Efeso na kena wase e 4, mai na tikina e 1 ki na tikina e 15. Na vakabauti Jisu e sega ni dodonu me laurai wale ga ena loma ni valenilotu, ia e tekivu sara ga ena noda loma ni vale, ka toso yani ki na noda veivanua ni cakacaka kei na veivanua kece eda bula tiko kina. Na vuravura nikua sa levu sara na dredre, na veivakacalai kei na veisautaki ni vakarau ni bula. Sa tekivu me luluqa yani. Ira na luveda sa yali na veika era vakavulici kina. O koya gona e bibi kina me tu na ivakaraitaki matata ni vakabauti Jisu ena noda bula ena veisiga kece sara. Na italanoa kece ni vuvale e tu ena iVola Tabu e vakaraitaka ni Kalou e cakacaka ena loma ni vuvale. Ni dua na vuvale vakabauti Jisu e yaco me ivurevure ni veivakalougatataki, vurevure ni veisau, vurevure ni vakabauta ki na veitabatamata e tarava. Na iVola Tabu e vakavulica vei keda e dua na vuvale e vakabauti Jisu e rawa ni veisautaka na vuvale taucoko. Ka rawa tale ga ni yaco me da rarama vei ira na vo ni lewe ni vanua era sega beka ni vakabauti Jisu se ra tu ena vanua butobuto. O koya gona na iulutaga oqo eda na raica kina na cava na ivakaraitaki vinaka ni vakabauti Jisu kei na cava na noda itavi me da idusidusi vinaka ena noda vuvale kei na veivanua kece ga. Na imatai ni noda vakasama, me da sa idusidusi vinaka ena veika vakayago, ena veika vakayalo kei na veika vakavakasama. Eda sa kacivi me da idusidusi vinaka vei ira na luveda, vei ira na noda matavuvale, ka tale ga kina ena lotu kei na vanua, kei na veivanua kece ga. Mo sa idusidusi vinaka vei ira era sa vakabauta. Ena imatai ni Timoci, wase 4 tikina e 12: Mo kua ni beci iko ni ko sa cauravou, ia mo yaco mo sa ivakarau vei ira era sa vakabauta, ena vosa, ena ivalavala, ena loloma, ena yalodina kei na yalo savasava. E laurai vakacava vei keda ni da sa idusidusi vinaka ena veika vakayalo, ena veika vakayago kei na veika vakavakasama? Matai, na yago ena nona vale na Yalo Tabu. Matai ni Korinica wase 6 tikina e 19: Na vuvale me vakavulica na ka e raici, ka sega wale ga ni ka e rogoca. Me laurai e vale na cakacaka vagumatua, na veiqaravi ena lotu kei na itovo savasava ena veivanua kece ga. Ko Paula e vola koto vei ira na kai Roma wase 12, tikina e 1: Mo dou solia na yagomudou me madrai ni bula, me savasava, me vinaka vua na Kalou, me nomudou isoro vakayalo. Ko Maciu e vola vakamatata: Me caudre vaka kina na nomudou rarama e matadra na tamata, me raici na nomudou ivalavala vinaka, ka me vakarokorokotaki kina na Tamamudou sa tiko mai lomalagi. Na lesoni e rua oqo e rau dusia me soli na yago vua na Kalou me laurai na na isolisoli oya vei ira na tamata. Na ka eda solia vua na Kalou e lomada e dodonu me raici ena noda bula e taudaku. Na bula ni yago e idusidusi vinaka ni vakabauta kevaka, matai, na ligada e cakava na cakacaka vinaka, kune ena Efeso wase 2 tikina e 10, na yavada me lako ena sala dodonu, Same 119 tikina e 105, na gusuda me vosa vinaka, Efeso wase 4 tikina e 29, na matada me raica na savasava, Same 101 tikina e 3. Ni da bula vakarautaki vakayago, eda na vakaligiligi Jiova, ka da na vakacaucautaka na Kalou. Na tamata ka na kauta mai na veisau e vuravura. Na yago e nona na Kalou, ia me vakayagataki ena itovo vinaka kei na cakacaka dodonu. Na rarama e sega ni ka me vunitaki, ia ena yaga me laurai ena noda cakacaka vinaka. Karua, na bula vakayago e yavu ni bula vaKarisito. Vosa Vakaibalebale 31 tikina e 30. Na idusidusi ena yalo ena laurai ena masu. Na vakabauta ena gauna ni dredre, na vosota kei na loloma. Na Same 127 tikina e 1 kei na Kaletia wase 5, 22 ki na 23, e tukuni koto kina na bula vakayalo e sega ni rawa ni yaco ena noda kaukauwa ga. E gadrevi tu kina na cakacaka ni Kalou kei na cakacaka ni Yalo Tabu e lomada. Na bula vakayalo ni vuvale me tara taumada na masu kei na vakanuinui vei Jiova. Kevaka e sega ni liutaki keda na vuvale ko Jiova, ena dredre me tubu vinaka na bula vakayalo. Kalatia wase 5, 22 ki na 23, e dusia na vakabauti Jisu ena loloma. Noda tubu ena vosota, na kena tauyavutaki ena vakacegu kei na nodra vakavulici na lewe ni vuvale ena yalomatua kei na yalo savasava. Oqo na vua ni Yalo Tabu ni vakanuinuitaki na bula vakayalo vei Jiova. Na bula ni yalo e vakarautaki dina kevaka, matai, e tara ko Jiova ena masu kei na vosa ni Kalou. Ena Same 37 tikina e 5. Karua, e veivakavulici na Yalo Tabu ena talairawarawa, ena Roma wase 8 tikina e 14, kei na katolu, e laurai na vuana ena itovo ni veiwekani, na Maciu wase 7 tikina e 20. Na bula vakayalo e sega ni cakacaka wale ga, e sega ni lawa wale ga me itovo, se itovo ni lotu wale ga, ia e noda vakanuinui vei Jiova, ka da vakavoui ena Yalo Tabu, kei na noda vakatakila vua na Yalo Tabu na noda bula taucoko. Na vakasama e liutaka na bula. E tukuna na nona vosa ena Roma wase 12 tikina e 2: Dou kakua ni vakatauvatani kemudou kei ira era sa ivalavala ca. Ia, dou vakavinavinaka ni sa vakavoui na yalomudou, ka sa tiko e lomamudou na Yalo ni Kalou, o koya ka dina, ka vinaka, ka dodonu sara. E dusia koto vei keda na sigalevu nikua na vakasama e vinaka, meda vakatavulica vei keda na dina kei na noda vakatulewataka vavinaka na veika eda vakayacora. Na ivakadinadina ni tina e vakabauta ka idusidusi vinaka ena vakasama e koto ena ikarua ni Timoci wase 1 tikina e 5. E tukuna vaka kina na vosa ni Kalou: Niu sa vakananumi ena vakabauta ka tu e liu vei iko, ka tu tale ga e liu vei Loi na bumu, kei Unaisi na tinamu, kau sa dinata ni sa tiko tale ga vei iko. Oqo na vakabauta dina e gadrevi kina na vakasama e vinaka ka yavutaki ena loma dina kei na savasava. E vinakati tale ga kina na veivosoti, na veivutuni kei na yalomalumalumu. E nanuma tiko o Paula na vakabauta dina e tiko vei Timoci. E bibi eke na vakatavulici ni vakabauta ena loma ni dua na vuvale. E sega wale ga ni a tekivu mai vei Timoci, e a tekivu sara ga mai ena nona loma ni vuvale. E ka bibi kina na kena vakatavulici na vakabauta dina ena loma ni vuvale. E rua na ka e bibi ena noda lesoni nikua. Na kena imatai, na vakabauta dina e sega ni vakabauta vakaiyalayala. Ia e vakabauta dina e vu mai vei Karisito. Kei na kena ikarua, ena loma ni vuvale e tiko kina o tama kei tina, e nodrau itavi me rau vakatavulica na vakabauta dina vei ira na gone. Na vakabauta dina e sega ni ka ni vosa wale ga, ia na bula e laurai. Na vakabauta oqo e vakatavulici ena loma ni vuvale, ena masu, ena wiliki ni vosa ni Kalou, ena rogoci ni vosa ni Kalou, kei na kena vakarautaki vinaka na itovo kei na ivalavala vei ira na gone. O Timoci e tubu ka susu cake mai ena veivakatavulici oqo, ka yaco kina me dauniveiqaravi kaukauwa ni Kalou. Na vuvale e kena yavu na vakabauta. O keda na itubutubu e noda itavi dina meda vakatavulica na vakabauta vei ira na gone me yacova na itabatamata ka tarava, meda na tarogi lesu tiko kina na itubutubu ena vakabauta dina eda vakavulica. Vei keda na ivavakoso e Montgomery ena sigalevu vinaka nikua, meda tarogi keda mada, na vakabauta cava eda vakaraitaka tiko i vale vei ira na luveda? Meda kerea ka masulaka vua na Kalou me vakayagataka na noda vuvale me yaco kina na vakabauta dina ka vakayacora ki na vuvale nei Timoci. A ikarua ni vakasama. Meda sa idusidusi vinaka ni vuvale e vakabauti Jisu. Meda sa idusidusi vinaka ni vuvale e vakabauti Jisu. Ena iVola Tabu, na vuvale e dua na yavu bibi ni vakabauta. Na Kalou e nakita me tekivutaka na vakabauti Jisu ena vuvale tubu kina ka tuberi sobu kina na itabatamata e tarava. Na imatai ni yavu, na vuvale e tekivu vua na Kalou. Eda rawa ni na wilika ena Vakatekivu wase 2, tikina e 24. Na vuvale e tauyavutaki mai vua na Kalou, na vuvale e dodonu me tiko kina na rerevaki Jiova kei na talairawarawa vua, ka yaco kina na vakabauti Jisu me yavu ni bula. Na ikarua ni yavu, na vuvale e dau vakaliuca na vakabauta. Eda na rawa ni wilika ena iVakarua wase 6, tikina e 4 ki na 7. E vakarauta na Kalou me vakavulici na gone ena nona vosa ena veisiga kece ga. Oqo e vakaraitaka ni vuvale e koronivuli taumada ni vakabauti Jisu. A ikatolu ni yavu, na vuvale me ivakaraitaki ni vakabauta, eda na rawa ni wilika na Josua kei na wase 24, tikina e 15: Koi au kei na noqu vuvale, keitou na qaravi Jiova. Na vakabauti Jisu e dodonu me dua na digidigi matata ni vuvale taucoko. Na kena ikava ni yavu, na vuvale e bula ena loloma nei Karisito. Eda rawa ni na wilika ena Efeso wase 5, tikina e 21 ki na 25, kei na wase 6, tikina e 1 ki na 4. Na vuvale e vakabauti Jisu e bula ena loloma, veivosoti kei na veidokai, me vaka na vakaraitaki nei Karisito. Eda sa sureti meda vakayagataka na noda veivuvale me ivurevure ni vakabauta dina, vakarokorokotaki kina na Kalou, ka me tubu cake kina na itabatamata era lomani Jisu. Ena iVola Tabu e levu na italanoa ni veivuvale era digitaka mera vakabauti Jisu ka qaravi Jiova tale ga. Na italanoa kece oqo e vakavulica vei keda na kaukauwa ni vakabauta ena vuvale. Ena iVola Tabu Makawa e talei tu ni da sarava na vuvale nei Josua. Ena Josua 24 tikina e 15, e tukuna o Josua, koi au kei na noqu vuvale, keitou na qaravi Jiova. Oqo e dua na digidigi ni vakabauta ni vuvale taucoko. Ena yaga ki na vuvale me digitaka vata me vakabauti Jisu ka qaravi Jiova. Na qaravi Jiova e dua na digidigi matata ni vuvale taucoko. E sega ni vakasaurarataki, ia e digitaki ena yalodina. O Jiova e liuliu vakayalo, ka tubera na veivuvale ena vakaraitaki se dusidusi vinaka ka sega ni vosa wale ga. E vuvale talairawarawa vei Jiova, e muria na ivakaro ni Kalou, ka biuta tani na kalou lasu. E dina ga ni levu era digitaka na sala tani, ia na vuvale nei Josua e tudei tiko ga ena qaravi Jiova. Eda sa vakananumi meda digitaka na vakabauta ena noda vuvale taucoko, meda sa idusidusi vakayalo na itubutubu ena veivuvale ka meda tudei ena vakabauti Jisu. Dina ga ni veiveisau tiko na vuravura, meda kaya tale ga nikua, ko i au kei na noqu vuvale, keitou na qaravi Jiova ga. Ena iVola Tabu Vou eda na vakamuria vakamalua e tolu na vuvale ka vakabauti Jisu. Na imatai ni vuvale, na vuvale nei Kolinio, e dua na vuvale e vakabauti Jisu ka dolava na katuba ni kosipeli vei ira na matanitu tani. Ko Kolinio e dua na mataturaga ni sotia mai Sisaria, e tukuni ena iVola Tabu ni dau rerevaka na Kalou ka vakabauti Jiova tale ga. E dau masu tiko ga, e dau soli ka vei ira na dravudravua kei na nona vuvale taucoko. Na vuvale nei Kolinio e rerevaki Jiova ka yavu ni nodra bula vakayalo. E dau masu ka sa itovo tudei ena veisiga. E dau veivuke ena soli ka ni loloma ka dau veiwaseitaka na ka vei ira na dravudravua. E dolava na lomadra vei Jisu ka ra vakasinaiti ena Yalo Tabu. Ka sa ivakadinadina ni ra ciqomi ira tale ga na matanitu tani. Na vuvale nei Kolinio e ivakaraitaki ni vuvale e dolava na lomana vei Jisu ka vakila na cakacaka ni Yalo Tabu. Eda sa sureti meda masulaka me yaco tale ga ki na noda veivuvale me vakabauti Jisu ka bula ena kaukauwa ni Yalo Tabu. Emeni. Ena Cakacaka wase 16, 14 kei na 15. E koto kina na vuvale nei Litia. E dua na marama mai Ciataira sa dau volitaka na isulu ka lokaloka. E qarava na Kalou. Ni sa vunau tiko o Paula, e dolava na lomana na Kalou me rogoca ka vakabauta na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ni sa vakabauti Jisu, e sa papitaiso kei ira na lewe ni vuvale. E koto tale ga kina ni sureti Paula kei ira na tisaipeli me ra tiko ena nona vale, ka vakaraitaki ni veilomani kei na veivakadonui. Na vuvale nei Litia e dolava na lomana vei Jisu. Na Kalou e dolava na lomana. Lomai Litia ka yaco me ciqoma vata kei na nona vuvale na vakabauta. E sotava na vuvale nei Litia na talairawarawa ena vakabauta. E basika oqo ena gauna sa yaco kina na vuvale me ratou sa papitaisotaki. Oqo e vakaraitaki ni noda vakabauta dina. E koto ravita na vuvale nei Litia ena nodra dau dolava na nodra vale vei ira na dauveiqaravi ni Kalou, ka ra tokona vakalevu na cakacaka ni Kalou. E raica eke ni vakabauti Jisu e dua na veika e rawa ni na vakayaloqaqataki ki na vuvale taucoko. Ni da dolava na lomada vei Jisu, ena basika na vuvale talairawarawa vua na Kalou kei na noda lomana na Kalou. Emeni. Na katolu ni vuvale e koto ena Cakacaka, wase 16, 31 ki na 34. Cakacaka 16, 31 ki na 34. E koto kina e dua na irairai ni vuvale e ciqoma na kena vunautaki na vosa ni Kalou ki na loma ni vuvale me vakabauti Jisu. Era papitaisotaki ka marau vakalevu ni sa yacovi ira na bula. Na vakabauti Jisu e sala ni nodra vakabulai na tamata. Na noda bula vakayalo e sega ni yaco ena cakacaka ni tamata, ia ena vakabauti Jisu ga. Era sa rogoca taumada na vosa ni Kalou ka yaco na talairawarawa ena papitaiso. E vakaraitaki ni vakabauti Jisu e rogoca ka cakava. Ena nona bula vakayalo na ivakatawa ni vale ni veivesu, e yacova na yacova na veisau ni bula. Ni da vakasarava na vuvale ka vakabauti Jisu, oqo e tekivutaka na iliuliu me vakabauti Jisu. Oqo e veivakayaloqaqataki ki na loma ni vuvale taucoko me vakabauti Jisu. E sotava na marau vakayalo ni sa yacovi ira na bula vou vei Karisito. Eda vulica eke ni vakabauti Jisu e kaukauwa duadua me veisautaka na bula ena dua ga na bogi, e veisau na rere ki na marau, na butobuto ki na rarama. Ni dua na tamata e digitaka me vakabauti Jisu, e sega ni o koya e duadua wale ga rawa ni tara na nona vuvale taucoko. Na vosa ni Kalou e matata. Vakabauti Jisu Karisito ko na bula kina, kei ira tale ga na nomu lewe ni vale. E sega ni dua tale na sala ni vakabauti Jisu na vuvale. E yaco me vuvale ni loloma, vuvale ni veivakabauti, kei na vuvale mamarau. Meda sa tarogi keda nikua. Sa vakabauti Jisu tiko beka na nomu matavuvale? Meda qai dusidusi vinaka ni kena vakayagataki keda na Kalou me kauti ira na noda vuvale vei Karisito. Na ikatolu ni vakasama. Meda sa idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu ki na vanua kece ga. Meda sa idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu ki na veivanua kece ga. O ikeda na tamata vakabauti Jisu Karisito, eda sa ivakadinadina bula kei Jisu vei ira na tamata kece ga. E dodonu meda yalomalumalumu sara ka yalomalua. Meda dau vosota vakadede, ka veivosoti vakai keda ena loloma sa vu ga mai vei Jisu Karisito. Meda veivakauqeti vei ira na tamata, meda yacova sara ko ikeda kece ga, meda lomavata ena vakabauta, ka kila sara ni sa Luve ni Kalou ko Jisu, meda tautauvata kei na ivakarau ni tamata dina. Era sa sinai sara ena ivakavuvuli me baleti Jisu Karisito. E dodonu meda dau caudre tu e lomada na rarama ni tukutuku vinaka ena noda itovo kei na ivalavala eda sa idusidusi vinaka kina vakabauti Jisu ena veigauna kece. Meda kakua ni veivukiyaki me vaka na cagi na noda vakabauta. Ena Efeso wase 4 tikina e 14, vaqo na kena rorogo: Meda kakua ni vakagonegonea tiko, ka veitosoyaki, ka veikauyaki ena cagi kece ga ni veivakavuvuli, ena ilawaki ni tamata e dau veivaqaseni, sa nakiti kina na veivakacalai. Na iVola Tabu e vakasalataki keda meda kua ni vaka na gone lalai, e veivukiyaki ka vakarawarawa na ivakavuvuli lasu. Ena veigauna oqo e vuqa na vosa kei na vakavuvuli e sega ni yavutaki ena dina ni vosa ni Kalou. Na idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu e dodonu meda dei ena vosa ni Kalou, ka vakatulewataka na ka kece ga ena vakarau vei Karisito. Kevaka e dina meda idusidusi vinaka, meda kila vinaka na dina ka muria tiko ga na vosa ni Kalou. Meda dau cakava na ka dina ena loloma. Ena Efeso wase 4 tikina e 15, vaqo na kena rorogo: Ia meda ia na ka dina ena yalololoma. E sega ni rauta meda kila ga na dina, e dodonu tale ga meda vosataka na dina ena loloma. Na noda itovo, noda vosa kei na noda cakacaka e dodonu me vakaraitaki ni loloma i Karisito. Na idusidusi vinaka e sega ni vakabeitaki, e sega ni veibeitaki se veivakalolomataki vei ira na tani. Ia e liutaki ira na loloma kei na yalomalua. Mo tubu cake ena veika kece ga vei Jisu Karisito. Na Efeso wase 4 tikina e 15, meda tubu cake vei koya ena ka kece ga vei koya na uluda na Karisito. Na inaki ni noda vakabauti Jisu oya meda tubu cake ena veika kece ga vei koya na ulu ni lotu, ka idusidusi vinaka ena vakabauti Jisu ena masu, Na vulici ni vosa ni Kalou kei na talairawarawa ena nona ivunau. Ni ra raica na tani na noda tubu vakayalo, era uqeti me ra vakabauta tale ga na Kalou. Na noda bula e dodonu me vakadinadina bula ni cakacaka ni Karisito e lomada. Na Kalou e kacivi keda me da idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu ena veivanua kece ga. Me da yalodei ka yalodina ena noda vakabauti Jisu. Me da bulataka na loloma ka yavu dei na noda vakabauta. Me tubu cake tiko vei keda na Karisito ena dau masu me vakaukauwataka na noda bula vakayalo. Me da kerea vua na Turaga me vukei keda me rawa ni yaco me da idusidusi vinaka ni vakabauti Jisu ena noda vosa, noda itovo kei na noda bula ena veisiga kece ga. Meu tinia, na vakabauti Jisu e sega ni ka ni vosa wale ga. Ia e bula ka laurai ena loloma, talairawarawa, veivosoti kei na bula savasava. Ni da bula ena noda vuvale, eda vakavulici ira na luveda kei ira na wekada ena sala dodonu. Ni da sa bula ena noda veivanua, eda sa yaco tiko me rarama kei na masima kei vuravura. Me kua ni guilecava na noda bula e dua na vunau bula e wilika na tamata na noda bula ni bera ni ra wilika na Vola Tabu. O koya gona, me da kerea vua na Kalou me vakaukauwataki keda, me rawa ni da idusidusi vinaka ni rairai ni vakabauti Jisu, sega wale ga ena noda vuvale, ia ena veivanua kece e vakatikori keda kina na Kalou. Me yaco na bula me vakacaucautaka na Kalou, ka me levu na tamata era gole mai vei Jisu Karisito. Ena yaca ni Kalou na Tamada, Luvena kei na Yalo Tabu. Emeni. Sa tini tale na noda sokalou ena siga levu nikua, kerea me da tucake, da raica vata na ika-183 ni sere. Ni sa oti na sere, na qai kerea na turaga na ivakatawa me na qai mai tinia na noda lotu ena masu kei na masu ni veivakalougatataki. dua bau ga na Turaga, sa dua bau ga na vakabauta, sa dua bau ga na Kalou, sa dua bau ga na veipapitaisotaki. Sa i koya tale ga sa lewai keda, sa i koya tale ga sa lako curuma na veika kece ga e sa tiko e lomamudou. Keimami vakavinavinaka na nodra itavi na marama ena nodra veivakararamataki, ka ra sa idusidusi tiko na vakabauta ena loma ni macawa keimami lako curuma. Keimami sa vakavinavinaka na rarama ka sa cilavi keimami edaidai na Kalou. Ni vukei keimami me keimami utura tiko na kena buka, me caudre vakavinaka, me rawa ni dusia tiko na neimami vakabauti kemuni, na Kalou levu, na Kalou dina e dua bau ga. E vakalougatataka na veivuvale, vakalougatataki ira na marama na kena veiliutaki, vakalougatataki ira na isolisoli, vakalougatataki ira na turaga keimami sa tiko rawa na siga nikua. Vakalougatataki ira tale ga era sega ni yaco rawa mai, me rawa ni yaco tiko kina na Kalou na neimami buka, utura tiko yani na buka ni veivakabauti, ni sa vu mai vei kemuni na veika kece ga. Turaga, ni bokoca na neimami ivalavala ca, savai keimami ena nomuni dra. Keimami sa kerea vata na nomuni loloma levu na Kalou, na loloma i Jisu, na vakacegu, na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu, sa neimami vata edaidai, siga kece ga sa vo, kakua sara ga ni mudu. Emeni.